berkicau yang paling populer di Asia Tenggara. Dikenal karena paruhnya yang kuat dan kemampuan vokalnya yang sangat bervariasi. Di habitat aslinya, jalak sering terlihat bertengger di punggung kerbau untuk mencari kutu. Hubungan simbiosis mutualisme ini membantu hewan besar tetap bersih dari parasit. Salah satu jenis yang paling ikonik adalah jalak Bali dengan bulu putih bersihnya. Sayangnya, keindahan tersebut membuatnya terancam punah dan kini sangat dilindungi. Bagi para penghobi, memelihara jalak membutuhkan kesabaran dalam menjaga kebersihan sangkar. Mari kita jaga kelestarian jalak agar kicauannya tetap terdengar di alam bebas.